Sí, m'a tuma nota di e deklarashon di señor Prome Minister siman pasá djaweps durante e programa di televishon anochi, kaminda ku el a bisa ku nos praktikamente ta kla pa entregá yabi di e rafineria yüni awor, pues aki tres luna. Mi ta spera ku ta gratis si e yabinan ei ta bai wòrdu entregá, kamendi pues den e momento ku e yabinan wòrdu entregá ta paso ya kaba lo tin kualke palabrashon òf kualke promesa sigur pa loke ku ta trata operador òf operadornan pa e instalashonnan di e refineria aki na Kòrsou. Pues mi ta kere pero ta sumamente interesante pa ora yega asina leu pasobra lo papia tambe kuenta di binding contracts. Pasá ta ken ta e operador òf operadornan di refineria i kua ta e suma tambe a kambio di kua e otorgamentu di yabi lo bai tuma lugá. Pues ku otro palabra e preis di kompra di e instalashonnan di refineria. Awor e pregunta ta ku en bèrdat e biahe pa Dubai aki ku durante esei tambe òf netamente ta ku futuro operador òf operadornan nan ta bai papia. Ma mira si riba agenda di e expo aki di Dubai, seguro pa loke ta trata e tres dianan di e Curaçao Week, ku e sektor di energia, di petroleo i di gas ta riba agenda, ya, òf e tambe ta un tópiko ku sigur lo dediká diesinku minüt di atenshon n'e. Pues muy bien en bèrdat ku durante di e biahe aki pa Dubai, kombersashonnan pa loke ku ta trata nos refineria kisas tambe ta un di e tópikonan ku lo bai atendé. Laga nos spera ku ta bèrdat, pues mi ta kere tambe ku pais, pues Kòrsou, pueblo, estado lo saka tòg ganashi den benta di e rafineria aki, eventualmente tambe si ta rafineria ku instalashonnan na Bullenbaai, si ta un pakete kompleto òf ku ta simplemente e rafineria di Kòrsou. Pues ya, ta esei laga nos spera. Nos tin ku warda riba wak kiko ta resultado konkreto di e biahe aki pa Dubai.